Ismael Rivera nació el 5 de octubre de 1931 en Santurce, Puerto Rico. Fue el primer hijo del matrimonio compuesto por Margarita Rivera García, ama de casa, y Luis Rivera Esquiline, carpintero ebanista. De niño se distinguió por un apasionado interés en la música y se las pasaba improvisando con latas y palitos. A temprana edad debió abandonar sus estudios para trabajar como limpiabotas y así contribuir con el sostén del hogar. A los 16 años se inició como albañil, aunque se la pasaba cantando y tocando los rumbones que se formaban en la calle Calma y otros sectores del Santurce, en unión de su amigo y compadre Rafael Cortijo. Se le llamó Sonero Mayor por el productor cubano Ángel Maceda, dueño del Club Bronx Casino en Nueva York. La muerte de su compadre Rafael Cortijo el día de su cumpleaños lo afectó, al extremo de perder la voz, pese a que atesoraba la esperanza de recuperarla para cantar en un homenaje que le preparaban los familiares y amigos de Cortijo en el Coliseo Roberto Clemente. Ismael Rivera desarrolló un estilo único de soneo mediante el cual rompía con la clave para poder acomodar más versos, pero lo hacía de una forma que luego de romper la clave, se reintegraba a la misma sin perder el compás. Además, su acentuación, o lo que llaman cadencia, combinación de ritmo y voz, hacía sonar en muchas ocasiones su voz como si fuera un instrumento. Artistas como Cheo Feliciano, Rubén Blades y Héctor Lavoe han admitido tener influencia directa del sonero mayor. En la actualidad, soneros más contemporáneos como Gilberto Santa Rosa y Víctor Manuel ya han mencionado a Ismael Rivera como una gran influencia en su estilo de cantar. El 13 de mayo de 1987, a los 55 años de edad, mientras descansaba en su casa en la calle Calma de Villa Palmera, en compañía de su madre y de su hijo, a las 5:33 de la tarde fallece como consecuencia de un infarto. ¡Rivera! ¡De mi nuevo ritmo! Este.